TV. Vyakigima omwanchi omulire abwigitaseni kiandizi TV nendengo kwalini ya sentunda ya gatatu chingakito entagosanga ime murubiri bwensaki abono mambya asentunda yigo mwanchi omulire na Jeremia tosomenye koikaisano nigo egokwanaiga inwe nogosiborwa ogokorwa sore okugwatwariganeiye aseritukeririga aserieta ria Yesu twasabire na kwegena amina ringana ryerituko ria rero korwa ase egetabu gia Jeremia 2 tosomenye goikaisano Jeremia 2 tosomenye goikaisano nigo egokwanaiga tv.net kurende tiangiriri bagiriga ria bene kubarigania ase studio batumanye na kibakoruka. Karibu sana. Wanasema ladies first. Unaweza ambia mpenzi mtazamaji unaitwa nani na unatoka wapi na unajihusisha na nini katika nogo siborwa ogokorwa sore okugwatwariganeirie aseritukeririga aserieta ria Yesu twasabire na kwegena amina ringana ryerituko ria rero korwa ase egetabu gia Jeremia 2 tosomenye goikaisano Jeremia 2 Okay, karibu sana Sogo Ikirane studio. Matilda, leo utanisamia kidogo, itabidi nichanganye, but naamini kwamba unaelewa. Okay, pengine unaweza tuanzishia na wewe, tukianza na wewe Matilda, utatuambia what is mental health? Kwa kusema mental health ni a state of being stable physically, mtu anakuwa ako sawa kimwili, anajilinda kimwili, socially, mahusiano anayofanya na watu wengine, spiritually, na pia unapata pia katika hali yake anajihisi ako sawa holistically. Yeah. Okay, asante sana. Metenga umuchando kibongo obeire kugutento gututukana sana sinse ya Kenya tobitokoranga abantu abange ababere bagusire ubuguma bwabo kubwatkana no muchando yo kibongo mbaroro bayigenete nga akiro umuntu agwata umuchando kibongo maybe ne bali merere para kirikine nabo kweresera so umuntu bweke usia so bwakarenga umuchando kibongo nkike. Umuchando usenda kwanira kwababira ubukene bweke bongo kuya ke bongo n'umuntu kuyimanira mu aseo gukore asiyaye muroye birengere byaye nayimanyite uparticipate ya activity service biko base society askero umuchando bweke bongo kirimo kiro mu ndekire tokotya ba blue stars na reality ariko nyara kuyimanya kajari konyora kiromo ngubwarwarire ngo buri kunyara mwitero kunyana twarwarire siko muntu turukana mwana gusana imanyete n'ibintu ndakora biri bintu biri bya kawaida ngo ndakwanira ibintu bimanirije to kurigereye so muntu garo mutanga bwate bongo biri very common no muntu wachenji chimwe cyayo style ya rengi ukore ibintu ushaka guchinja nyurengo muntu ukwana muno uko chaka gukira cyo kuyirusanya saba tubandi utigana yeno ko maintain personal gym sinabo kana umuntu uko chaka kukurana Okay. Anabukora tumenye kiombe kigagia Treasured of Hope Africa ndigia cha gitenga kikwabeta gukwenyorororo. Ya mwana sana. Kiombe ya Treasured of Hope Africa. Kiabere kaito ino mwaka uchuka boyo gatano bono. Ni kiombe tuwa cha gite tumera kwa tuwa zemia bantu. Abafanya abantu bacandi gitina malore ya tubongo. Banyara kwa tuwa kore biteri kore kiombe kichaka. Including kwa bachira abantu abantu babarwe bari betwa abantu bari kweka bango chinyomba ubanga ryo bari batari kunyara
na kubatarira kubakorera counseling ase chinyumba chiabo kusokofa free mental health services. Okay, asante sana. Matilda, sijui ulijipataje kwa hii organization ya Threshold of Hope Africa? Hii organization inahusika na counseling, na mimi kama mshauri niliona ni vyema nijiunge nao ili nisaidie katika kuendeleza ushauri kwa watu wengine. Okay, pengine ulijiunga nayo lini, vile ilianza, ama ulijiunga hapo katikati? Nilijiunga hapo katikati. Okay, asante sana. Tumanyingo essence ya Rogers kwa bere ko gukwanira iguru yebimanyerere by'umuntu bwato muchando kebongo. Kirikinde nga yugo ikera kwa manyango umuntu yegana bwato muchando kebongo. Ndio maana sana. Sisi chinde tokoteba omuchando gweke bongo tulikolekana buna mabira yandi tokoroka physical illness. Buna tutebe for example umuntu kirabwa temareri na baguchaka koteba umuntu kumwatire. Usochaka koteba ne bwitiriberera. Kini twateba kirobo ngo kwa esi umuntu yo mutima bari tamanye buna bwato muchando. Ni familia ina abantu bari baranginere abakunyara go detect kuna umuntu yotaribia. Asogo change just slight change in behavior. Chimbu chaye go change akana bo kumanya Rogers ya yotaribia stage cha kirobo pale binto taribia. Lakini ngutu aratore mild form, moderate form, severe form of mental illness. Antombali bali kwa chakile kwa kana keiga. Andu sikuligeria abantu abantu no bakunyara bateba. Kibile chelile umuntu yotarabia. Ibi manyeliye bitwateba umuntu ikocha usirichi toro. Ochenchi ya bityo kurahira. Ochenchi ya bityo ko interact n'abantu. Ochenchi ya bityaga olele binte bingi nyobwa. Ole kongandega asi. Kuchaka gutuma amatuko gusoikotira kabisa kongandega asi. Umuntu enonyine face yose kuligereje mood ya ina bego change. Because these are among the few things uragerere lakini tusiko tuwetash to kwanira kirogoroire kirogoroire mo kwatenjira bo present tomanya ono ngoroiro bakwate ako imanyiro bya yebire abo muchando kebongo n'ubugoreti ibinte bingi gabo. Pengine Matilda, kwa upande wako unaweza tuelezea how do you identify kwamba huyu mtu hayuko mentally fit? Kwa upande wangu kama psychologist, venye tuna identify, wengine wanakuja katika hospitali, wanaeleza mashida zao, hapo ndio tunafanya pia assessment venye wako, alafu tunawapea ushauri unaofaa. Okay. Tumanyingo asensemeye garoja siaso muchando yoko bongo mangana kiali abogole teme. So muchando weke bongo. Tambe tokote aba no health without mental health. Yani afya ingia afya yendeteyo onye kochino weke bongo mbwedia. Lazima bongo mbwedia. Agere no nino twaro gorero gobone na boko manyi kwendo kuna mayoga marega. Ngiro bongo kwa bali. Kwa mali tu kumanya usoma kwendo kuna mayoga. Tukwata mabera mange ale under mental conditions. Ntetu kwanira yali very common. Mwana ase usieto. Obo tukibolo kilibuna obulwaire bwa depression. Kusebirengere byebingi. Abule the leading cause of mental illness. Okwati bano obulwaire bukubuna anxiety disorders. Anxiety kukwanira kini community. Nyasobwe ngino obutwaro obwabo mutatama itinka ibokolo. Obwaba tukubuna substance use disorders. Obulwaire bw'obutimya ebinyeebwa by'obutindia. Na obundi bukolo kubuna psychotic disorders. Bulimo n'abantu bavuka buno balimo. So obulwaire buli common bukolo kubuna schizophrenia buli. Omunyamutwala n'obundi bukolo kubuna mood disorders. Alina araho amabira yali common ase abantu baito ase busieto. Okay, so akero mumiranire no muntu na mukonyara gwa identifying eye depression eye neye kero muntu akire muntu bote different screening tools. Okay, Bote ndo gutumia screen umuntu. Tutebe for example depression. Tokoteba abantu bangi abantu bote depression konyara bali koimanya. Abantu bote birengere byebingi konyara bali koimanya kusema bote ndo tokoro
ka insight maite achaki gutwara ibirangare byingi ila undi bali mild moderate stage ya depression lakini kiraba ikiri to the severe phase ya depression to kuruka major depressive disorder ona ngara kumbali kunyara kuimanya ndaba ko mate yumuri nyigitali go tenje tindwale tiko sawa na ndwalite asigo kulingana n'umuntu nabuca symptom na signs cyaye abo batawe depression yabwate na anxiety yabwate so yo mood disorder yabwate asi depression monevi ndototeba umuntu gutwara sad mood zero mood continuous for 2 weeks kibere chikobwatani umuntu abwate mood ya yerense or chakiro lose interest ya sebintare gukora oyi asigete utwara civil disturbances mbale bakurara mono mbale batakurara none kumanyiro kendo kurigere bimuntu awe ko change eating habits mbale bakuragira mono mbale batakuragira kabisa alafu kile yabele sabia kabisa bacha kutwara suicidal behavior sibacha kutwara ibengero by'kurusoro moyo na kuluza kutwara impairment in function bali kunyara kuba productive fast gas cyabo so over functional kabisa ubona umuntu kunoyo kiri na severe stage lazima abera kurwari marama yobo akora counseling amani gucha kugira na bia and treatment kila to guchaka then to what if umuntu remind depression ndio kugenda semani yoyoka guchaka na counseling yoyoka na leko makonya bawira lakini aba stages chinde kujerea bidi bwa madioko okay nga yego ikirama nga umuntu yoigare asema the stage usosukira stage inde ya mano sana tuwate tools to kutumia for example tuwate equation yako kuna pia HQ9 HQ9 ne form mwata maswali umuntu kunyara wichori na boko mwichori ya romanyene umuntu kunyara na boko mwichori maswali kwa mwichori form mwene mutafanya concrete kwa manya for your stage carry ya depression and actually form mwichire is internet to the about download wakanchi wate Johnson chio kanchi kuli kirete nsari una ndio ya depression yele na kumanyanga iwe ikeile kwa chini gitari mapema kwa onyara kwa okay asante sana sokweresere gambye mono sana mwancho muri ebita Sinikendize TV emambe yabona igani gotoganta gusangana bageni ase studio kataganta gusangana ere Rogers nabiga sensemeri ya Matilda abo bagenda gutumanya igoro yo muchando obwobongo mwancho muri egelia ko bwate iboliri ndilionsi nabo gutuma ujumbe yagenke gwetera se namba yesimu ya 0792192834 so sensemeri mitanda sensemo ya Facebook Ndize TV News Digital sensemeri ya YouTube Ndize TV News sensemeri ya website www.ndizitv.net abakugusanga na intwe ekerengereri kiago. Matilda, kwa upande wako unaweza tuelezea, pengine unajua umekuwa ukiinteract na watu wenye wako na shida sana pengine what are the causes of the mental illness? Yeah. Mostly unapata mtu ako na shida, stress, anapata hayuko kwa kazi. Unapata wengine family issues, unapata haelewani na familia, ama unapata ametoka katika familia yenye haina uwezo kimapato, unapata hana pesa. Sababu ingine unapata issue kama kutojiamini wao wenyewe. Wao wenyewe kutokuwa na ile msingi ya kutatua mashida zao wenyewe. Unapata wao wenyewe hawajiamini. So unapata wanaweza pata hizo mental illness. Shida ingine ni genetics. Unapata maugonjwa ingine sio lazima akue akona shida, lakini unapata katika familia yao kumewahi kuwa na mtu aliyokuwa na hiyo shida, unapata anaweza kupata. Shida ingine unaweza pata ni hali ya kutumia pombe na other drugs. So unapata watu wengine wanatumia drugs, wanakuja wanapata kama substance use disorders. Okay, asante sana kwa kuelezea hivyo. Aroje singwa bako gukwanira amaroira kwa rentagaiga umuchando kebongo angwa chakira na depression tumete sengwa resero mwancho muri depression ningege
depression ya so umuntu weke busini kandi no gutwara ibirengere by'ibindi ako umuntu ikasegete gutamba so bugima stress ngo cyakire lakini nasaya natwete capability yo kwandura stress lakini ngire kirwe kachetani mpaka cyunguruje cyabo what cyo kwandura stress cyabura kire cyabure cyunguruje cyabo cyo kwandura stress kona tawate aba wasore into depression imana yo kete na yale sire una ngire tawate aba sad mood for continuous 2 weeks lack of sleep loss of weight loss of interest na suicidal thoughts kila yaba yeye kabisa na bawe kocha kubutwara ibenge y'ubuzima bw'umuntu. Okay, ngwaba ko gukwanira na inde types of mental health chine amarira ndi nari nakwenda kuna anxiety twatabana the second leading cause of mental illness anxiety no borero bocha ntobate no anxiety na ntobata no anxiety no anxiety ni libuna na studio ga tanachikurege kamera abonko uchaka konyegeri ni kuna kunya kwa na adapt bona no anxiety no studio ga okay ateme kabisa iki pakasi mfungo kwana usinjaka ko tremble sauti yani chake ko tremble chake kuliga moyo mkole chake kominoka kwana sika anxiety no gutwara fear of unknown what is impending something bad going to happen but in the real sense it's just a fear and then kuna Matilda te abantu what ngeli ko cause including genetics so what this family no tunalo watu machana kweka bongo chances inchiro muntu kure family mera na baratwali machana so anxiety is very common and nature nditavanta abantu one longolo want to atera bukuru kuna substance and alcohol use disorders are very very common especially among children actually teenagers abantu vary from 13 years to 29 years are very very common and under substance use apart from itself being a disorder it is causing other disorders including mental disorders and medical conditions for instance umuntu nababo twari ngitokoroka substance induced depression substance induced mood disorders substance induced schizophrenia or psychotic disorder as a go medical conditions umuntu nababo twara alcoholic liver cirrhosis nababo twara lifestyle diseases na diabetes or hypertension so yo gutumia everything yo gutindia substance use disorder they are very very common necessarily in of the availability oniga umuntu nabawa access na solano sia satagete nabawa access ya marwana sia satagete ande komanyele umuntu referring to substance umuntu onyura marore around tomorrow kana what substance use disorder to what the window to bring it to the so into substance use problem to what the duration umuntu what use substances continuously for 1 year or you know what qualify cover umuntu substance kuboka mambi twara early morning cravings atara usia lock cover bila cover umuntu substance use disorder ni atara nyama cha busero umuntu ujakiro poni none bintu nomba chire ntu ukore bintu bitari bibya rero poni ore bintu bya utumya kya mutindia ibina biko baratwate abona umuntu sore into substance bali back in the experimenting stage bataraika into substance disorder that's the best time yo kana umuntu kuno ya kare kero umuntu ikire bono ya bile disorder most likely na what multiple medical problems. So the road to substance continuous for 1 year, damaging most of the organs. Okay, sana mbia mwana sana soko eresrega suwa gare. Matilda, ukiangalia tumeweza kuelezea kwamba watu wengi si rahisi waweze kujigundua kwamba wako na mental illness. Pengine nyinyi kama Threshold of Hope Africa, mnafikia aje watu huko mashinani kuwaeleza kwamba about shida ya kiakili?
tunawafikia kama tunafika kwa shule during the mentorship. Tunaweza kuelezea about the mental health and the mental illness. Na kama ni huko mashinani katika community services, tukienda huko tunaelezea pia, creating awareness to the community. Ndio yenye kama association tunafanya. Tunawaelezea ili at least wafikie psychologists waweze kusaidika. Pengine ukirate vile kwanza vile mlipoanzia, ukirate saizi watu wengi wameweza kujitokezea na kuzungumzia hili jambo. Kutoka venye walianzishia naweza sema watu wengi wameweza kujitokeza na watu wengi wameweza kuelewa mental health na wameweza kutambua ni it's not something that they can run from. It's very essential to their life. So they have come and at least they are getting help. Okay. Ukiangalia turnout ya watu yenye iko, maybe ukiangalia ni vijana ndio wanasumbuliwa na hii mental illness ama ni wazee hivyo? Kwa sasa mimi naweza sema ni vijana juu ndio most of the time unapata ndio wako na hizo mental illness mingi na huku wengine wazee. Okay, yes sana. Roger, sasa nsemo yawe nimetenga ngo korora sinyagitari ya KTRH ngakimogo coordinate ne kyombekega gya Treasured of Hope Africa so that abariri bali bako twara umuchando yoke bongo mwabachaki no kubano counseling mwene kingano embaro bororo baikira stage eri yogokora rehabilitation. Sinyagitari ya KTRH to work running mental unit, to work a psychiatry ward, to work a patient special psychiatry clinic, to work the gender-based violence clinic, under mental health, and then to work the youth-friendly department. Teenage department, Charles Chiramo, to work in a counseling department. Okay. Teenage department, Chiramo, there are co-deal na mental health, lazima to a team, to work for services. Asilo KTRH to what services na ile tuavile to ushirikiano na Treasured of Hope Africa na some other organizations to monomono during these main days unomo tinywe komi to what chitariki komi to what the World Mental Health Day. Okay. Ushirikiano tulini ndio mbili ngao Kisii County ni ndani ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Aga tunakuwa tukutwara a short walk to commonplace sensitize abantu baito ngo ya mental illness. Kuna Matilda hata ya watu kutuchaki tuombeke tuwatali sana apart from culture say station wine chukwane abantu baito tuachile binyo chief barazas tuachile chikanisa tuachile chiskuru tuachile mpaka chifamily village ime tutembe ukwane abantu baito na wele wake bongo tali borogi mbo tali sesa ule watali deni do monto tali sesa ule kwa kolide usene bibena kikia ile watu ile wele wake bongo wele wake bongo no wele una bongo kwensi mtayo la to mali ile sesa ule watali deni do monto usene lana wele wake bongo mboli lana wele wake bongo mboli borogi wele bongo sesa ule chikeni kocho bongo cha to imbalance and to one of the risk factor Matilda na some of the risk factors cha gero mundato imbalance chikemi kichobo mkara cha to imbalance na mundato chaka ko lose touch na reality go so go chaka ko chimchikia chikemi kichikogara to asoka to aseka nabantu chiko to my information ko raso bongo go chase ebimo binde by'umubere ase go again to the abantu beto bamanyamono no kuna gorero wira no gorero kuna bondo kwensi kwa goro muntu wena kwa ibintu bya abantu bari barware to gorero babira sama lyo ko aninda tutara iboro 1970 bakabona n'abantu bari babo che clinic ande bari bira se bamote amaturi bunenye gitari ya Kisii na Referral Hospital ukwatira na nebyo mbinde agere twanyara kubako twanyara gukonya abantu baito because it is the only Referral Hospital in South Nyanza what the work for mental health services. Okay.
Okay, metinga tabeto gukwanira mangi igoro y'umuchando w'Kibongo, lakini kolende ntaite muragwatira abo mshikile kidogo tuingie mapumzikoni, tukirudi ataweza kuzungumzia mengi mbimono sana mwancho mugeria niko kanita gusanga na imtwe imirimo rubiri wensa kyabana mambe astaganita gusanga Nere Rogers na Baigo Matilda babatari kora sekyumbikere ya Treasure of Africa abagenda tokotumanya amange igoro y'umuchando Kibongo kondo mwancho mugeria atara swaso mutima komoke igoto koirana ndobe togusanga amange. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi ine ayomurimi wachandikire n'amakonde az'ebimerimo gundo bono ekambani ya Beya na bwori chiburiao abana barosya biryogo rya belt eriyo rigokonya goita amakonde az'ebimeri byao na koreda rigesariya asamange iguro ya belt umerana na babwatani be kampani ya Beya ase roadshow na Ndizi TV ase chinsemo chikubwatya kitariki 30 cy'umukinyo y'ikumi imeye county ya Nyamira nigo barabe ase chiro ya Miruka etauni ya Nyamira echiro ya Kibirigo na boigo chiro ya Kimera kitariki 31 imeye county ya Kisii nigo barabe ase chiro ya Kiumbu umuchiokeroka echiro ya Masimba echiro ya Ugimbo na boigo ase chiro ya Daraja 2 ni nchumwensi monyora megerio iguru yugokora amakunde kurwasiri meribya umugondo Ubuna butambe kurumu muchubo songo edukane yemuyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagacira iby'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagacira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gikinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imiyo mu cy'ubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asikinambichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomwa Kenya Uhuru Superstores yonyolevi Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri duka okogenda kujya ibintu byose birigukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakurichete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ne, ano mwana wechanga cha mitumba
chirechi abana amuna bantabanere na nigo tagete gũchinyoragĩka kĩang'e bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeirie sabari entambe asago chireteire gĩciari na mũnwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chia abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro toboneka introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogoja sama Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha sama Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakibagwanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 sama Mama Tefi Mitumba kwanyorere karoboto kere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia waseko gendrea obonchore bwa mitumba injumu wa Mama Tefi Mitumba Bells amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kuruobo wenya wetrasa marioga yokurwa se chinse chesko ngurwaria tora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari torwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora amarwaire amange ande karagwa chine ntobwate chi machine chigo kumureka chiarora ingikero bobe chigo kumureka omubere omugima gwansero omotumba kainse na ichigo totengikere bobe amarwaire kiobwate twamanya kwa mariogo ana abane machine yengo murekera yarora mechando kiabwate twaba amariogo itongo ikare mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo ito na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 nabanta bange baeteire gana inde bagwenire igo totwara bwoba bonde bwense ekara bwachire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubuya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole ayumurimi giata kurworo gonkorwo gusi nikisemo chiyetanaine wono na nkakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nichisagia chaye bwenyorera mariogo yuguciarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yanda mange na obare imeyumu chobosongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Oro Sagironde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Oro Sagironde Nigorore Nsemo ya Jogo Angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo Okoba Kirisimi Iliko Manyamange Enokem Agrovet Limited Growing healthier future one harvest at a time.
esukuru y'okwegeria oburundi bwa kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya ase birengo ao by'oburundi bwa kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundi bw'eki matatu cha 14 seater D2 PSV oburundi bw'eki bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi urataka serituko nigo bagosomya omwaka omugima aborukia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigiro y'ubusera bw'Uburundi bw'ikigali gya NTSA bwigo nkwegirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongurugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwake simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Biyake gima omwanchi omuliyeli atyana ndenkwalingani chinga kitonete gusanga imeyo murobili bwensaki abono mambya stogendete kumulikiregoro y'emichando ya Kebongo aneke tugendete gusanga nawe bwatani korasi kiumbikeli ya Threshold of Hope Africa katugendete gusanga Nero Rogers na bwiga sensimo ya Matilda abo bagendete gutumanya amange igoro y'umuchando Kebongo mye muno sana asibali mugendete kubwati umurubili wensaki abono mambya na bwigo kolika ujumbe chino anena sense media Facebook and Ndizi TV News Digital na bwiga sense media ya YouTube kerondo cha sense media ya Facebook Manase Nunes atebanga kuruangarara Transmara goika inkase ito Moterimbe Magenche atebanga inaskiza emboli ya Musesema atakorwa Gembo New Stage atanga nigo agutura murugyo ya Madhogachi Ruth Nyabuto na boigo motarikero sin na fans wote wa Ndizi TV basoime yomorobele Roda Ruth kora chinse mochi chia Gulf atanga tunashukuru Mungu tumeamka salama atebanga mbiemana sana nagendete kubati umorobele boigo Boniface Agostino kurwa Magenche mpaka Kinyoro kya Nyagenge agatebanga nondime yomorobelio na my wife Jennifer Morogi aboge kerondo chinga musoli bwege susukura sense Maria na Kuro City no aleme yomorobelio moigo boba kinami nagendete kubwatia umorobelio bwensaki abono mambia muno sana asibali muabere mokolika ujumbe cheno na inde bali mutaralika nabo mokwenda kolika wetera na boigasi na mbeli yesimi ya 0792192834 na bokubole liboli lyago omwanchi omoligereria akirikende Rogers na buto chaka sensemo yago tobiri to identify amarira mange aywale inse yemichando ya Kebongo ekera barero babere bawochira na gali se enyegitari ya KTRH metenga mbaroro batanche tikoba admitted gali metinga kimoko range mwaligereria nga mbaroro babwenete kwenda counseling usibacha counseling kila lituko mbaroro babwenete ko irwa seri rehabilitation centers Okay. Okay. Kutoa
work at the 5 senses. Sense of hearing, sense of smell, sense of touch, na sense of taste. Okay. Ni common dia sababu leo watu ogorelo kwa schizophrenia au pale kitokoro kama auditory hallucinations chigo cha summary yogi. Ndako ibona n'abantu bakumu kwanda tabarochi. Kitu chenye ngoko na mtago taka kuigambi. Okwana n'abantu batayo bakunya kugambara ko kolatsenga kabisa n'abantu batayo. Abantu bate mu muntu yeto atebeto amusaidia bwana. Sio rero bomororo. Ana mu schizophrenia bokora in families. Ore sororeli muntu bwate chances nchiro muntu abutware. And no rero bokoire ko muntu akunyama yo for long. Okay. For a lifetime. Muntu watu bosukari kunyama yo ate kwa wanu kwa kila mtu ina sinitari. Gente también entra en el department de psychiatry. Se llama mental health. Kuna pale kwa wako kwa outpatient department. Okay. Outpatient department kila mtu kana lori mmoja wanda kwa kanasa mental department. Kutoa ngoje department yetu. Tuna napata kwa assessment. Assessment ile kwa include classroom trial kwa mania. Rule out any medical condition. Which is so medical condition. Okay. For example, depression is diagnosed in cancer. Diagnosed in HIV. Diagnosed with chronic. Underlying symptoms medical condition, a mental problem okay. due to chemical imbalance treatment depression. What is to the mild depression, counseling department. Okay. When you moderate when you severe depression, admission in the ward. Okay. As mara nyuma yoko, aida na imanyatore kutoka insight. Imanyati kuwero na uwate. Na wanatoka counseling. You really need to know one to correspond to some yoko. When you refer to patient counseling clinics. On schizophrenia, whatever, whatever schizophrenia by maniti, and you what insight. You want to operate in voluntary. And you operate to the civilian. So the which always is a violence, aggressive change. The violence is change from our house, community policing. Want to know the baseline blood works, that were then diary from the keyword, the one of your both medication and counseling. Very small point of the wire body. In the moon, Kilomore, when I cover up in the Tiamasha, very funny, one day, another medical condition. Medical department, I'm admitted in the medical ward. While with medical treatment, then it's what is severe malaria, malaria DMB, malaria to present moment to write Okay, mbio maana sana. Matilda, unaweza elezea mpenzi mtazamaji kwamba tuseme mtu ako na depression ama ako na anxiety, akae kwa muda mrefu bila kupata matibabu, pengine inaweza affect aje health yake? Mtu akiwa na depression na akae kwa muda mrefu kama hajapata matibabu, inaweza athiri afya yake. Kwa kwanza, mtu mwenye ako na depression, kitu tunajua labda apati usingizi, hana appetite, anaweza, ama wengine wanapata appetite, wanakula sana, wanaweza kuwa obese, wengine hawapati appetite, anaweza
athirika weight reduce. Alafu pia unapata mwenye ako depressed, ako na suicidal thoughts, pia tunaweza mpoteza. Anaweza akikosa kupata matibabu kwa muda mrefu, labda anaweza jiua. Okay, mbia sana. Raja sana bawra tenga abantu abiga babate muchandeke bongo kerekenda maroire na rorara abekago cha somo bire yobo. Metuna bo montara twale stress nyerenga pressure ya kinere. Aha. Ko mind na watere. Ama mental illness na wachikoleta other medical conditions. Na wachikoleta other mental conditions. Monotoka tabu muntu wa anxiety. Kwa kwenda into depression. Anxiety ya mchandre sana. So that I can correct anxiety or another condition. Kuna matilda te umuntu kasoto na depression for long bila kurwali. Abawika abe burden moja na si familia. Kero ukirotore ni tukuruka una impairment in functioning. Kwenye kwa productive ulali kaya. Kero wote depression ni motivation yako ngaendeka asi. Yeko umuntu kwenye kirotigire na inawa kwa igasi. Asaba ntubakwata uroiro buna wa schizophrenia entertainment karabutarwariri umuntu nabawuchaka ko korora abange bagucha bakura kubera on street nutrition yabo tiri kwa buya ebintu bakora imbiribiya bana bagutwara samata and like conditions baguchaka ngo develop kuna normal nutrition ebintu binge bibuchana mutaragira biya alibona twate umuntu nabagutwara depression mama bakacha kugutwara nyina obesity na matinda tero kyagira bono ero kuragira muno umukonya live stress ya agira kuri muno obesity muntu abaso into diabetes cyakugutwara nyina depression ibo uburiro bw'abantu bwenda gushuri kubona amarira yandi rari ati borobwe boko neglected kera muntu tabati physical symptoms lazima ushughulikie mapema utakoswa face ili mwana tukocha kuelekea sana kwa actually the earlier morira wote ni vitali the better the outcome compared to no you abeleka kyo kanyara no in this world cheto abaswati mbango bawote ni vitali kera watu walivoroile kubwa basacha abasache barabantu kubwa baswati kera baswati bakubwena kwange bagocha ubwo butarane natambe abasacha bayirege kabacha gocha kera bakire stage y'embere y'uburere kibango take a long time of hospital stay compared to even women. Kerkende asa marira ya gatwa kwana bina stress, anxiety, depression na ile romonto bona ike kwa bibalimo. Depression ndiwe katwanya bakabona depressive psychosis. Because basically obamukira wa ekemi kongere kama kego dealing with depression ngeko kuna serotonin so bongo bonito ekemi kekere chillenges ngeko serotonin levels ngeko turila obamuchale kuri chikemi ko chile chibongera umuntu ayikuya chile choba lekemi ngeko kuna dopamine ngeko kere chile hormono umuntu nabawuchaka kutwara ibintu bakabona hallucinations nawe tayari kubona ndiri kumugana umuntu nabakuru into depression kandi korwali ubuya aso into psychosis achake gukora ibintu bitari bya kawaida. Okay. Matilda, hebu tueleze unaofaje counseling sasa kwa watu wenye wako na mental illness? Wenye wako na mental illness tunaofa the counseling kulingana na kama mwenye ako na depression ukishamfanyia the assessment kuna the therapy sessions zenye anafaa aende inalingana venye the therapy sessions zenye anafaa aende lakini mwenye ako kama schizophrenia mwenye you have to manage all throughout their lifetime it'll depend atakuwa kikuja tu mara kwa mara. Okay. Maybe ina depend venye na respond to medication na the therapy. Okay. Sure. Kuna wale watu ambao maybe inakuwa ngumu kujikubali, maybe wampitia changamoto katika maisha, wao unawasaidia vipi? Wenye wameweza kutojikubali, tunawaanzishia therapy session kwanza to raise their esteem and
their confidence, wajikubali kwanza, alafu tuendelee na the therapy session. Hivyo ndio tunawasaidia. Okay. Maybe mpenzi mtazamaji ataweza kupata hiyo therapy session sasa, ndio nataka utueleze. The therapy session ni ile mgonjwa anaweza kuja kwa hospitali, alafu sasa tunaanzishia au anaweza kufungua roho sasa. Anaweza kuongea ni nini inamsumbua, alafu tunaifanya pia tujue kiini cha the underlying issue, ni nini inamfanya haisi venye anajihisi. Okay. Rogers nabogo tokonya sense meyo umetera butogokuwa na therapy session abantu abangimba maiti ngonyorora abantu mbarororo batanchiti gukwana. Maybe oroche usana basani bayo baruchi nk'umuntu oyo utware umuntu cyando kibonga lakini era umonyene tanchiti gukwana anga kimogo koramba kucha gusiboka mwacha kumanya umuchando uri abwate. Therapy sessions are basically it is a form of talk therapy. Na asa wakwanyi we psychologist omukonyi kumoro kitinjira kinyingi aranyara kwa kunji stress ya watu but basically muri bali bagocha bali stage ya tari kunyara kuri open up saba ndo amore te involuntary ati muntu yetu rocha rwari tane tete tuwanza na rwari te la mucha de drama yo actually approach it yo kurali bole ko de wabongo to tabere mara gatatu psychological, social, family, social, spiritual. Bayo bono na otogo chabuna chomo ni italia soko mulikira mariogo. Psychological bono na matilda uja soko mukora counseling. Because depression injire tutacha direct na counseling. Lazima tuchake na mariogo. After into una 2 weeks kiro muroile aira nila imanyire romo nile. Tuchaka counseling. Tuwate so many different types of therapy apart from talk therapy. Therapy including music therapy. Therapy nyingi sana chiro part by psychologist. Okay, Matilda unaweza Matilda hebu tueleze hizo types of therapy. The types of therapy kuna kama hiyo yenye amesema art therapy, mostly hiyo and play therapy tunaifanyia kwa watoto wachanga wenye tunawaruhusu waketi chini wacheze ama wachore na after wamechora tunaweza kuchukua hizo michoro zao alafu tuna analyze alafu pia tunawaita pia tusikie kwa maoni yao kama amechora a drawing yeye anaiona aje alafu ina psychological view tunaelezea labda mzazi wake venye inamaanisha alafu pia kuna music therapy pia hiyo inasaidia wenye pia wanaweza kutulia na muziki mostly kwa autistic kids wanaweza kusikiza the music alafu pia wanatulia Okay, sana. Ndochengo mwanchumulie na roberi ga kuboleli boli yakoroka nga anyega mabeya awatanga following from Runyenjes atanga salimia Mr. Roger Somuya atanga ask him if personality of a person can impact their mental health. Ambia mono sana personality yo monto kero monto mutarato kwa personality gete yagera tuwate condition chikoro kuna personality disorders tuwate several personality disorders asego personality na wewe include niki monto kwando stress cha churuma niki monto self esteem ya yana kile monto introvert usino monto extrovert tutebe for example abantu bari introvert bari more prone kwenye maroli yake bango kwa abantu bari extrovert extrovert kuna bari basoka bakwana bintu bibacandite introvert bakwibisira amana amangi abacandite ibo true personality umuntu nabeko bero umuntu atware mental problem na kitoko encourage abantu abangi bana kuba quality n'abantu asogombe dokwibikira abantu bintayibika but ndoba teba personality yokera affect umuntu anyore umucando so many things come into play yamene kugera
kutwara turege ntitogoteba vulnerability, genetic predisposition na environmental factors ebintu ebigotapito tubigochamo nabo bikozera omuntu atwara obumeri bweke bono. Okay, mbia muna sana sokwiraniria liibulilio. Tarehe 10 mko na mental health walk. Pengine unaweza tuelezea hiyo siku tunatarajia nini kutoka kwenu? Tarehe 10 chenye mnatarajia kutoka kwetu ni sensitization kwa watu wajue kuna mental health illness. Alafu pia wajue psychologist wako wanaweza wasaidia. Alafu tuweze kutangamana tuongee. Okay, biya sana. Rogers nabogo twereseranga litukerio mbabwataniki bali morabe moko bwaterana na barabonga imorabe mogo tara na inde basically ingikeri morabe mogo kora. Biya mono sana. Mutinyo sana se mwana yake bongo. Kiro mwaka tariki 10. Kuba toreto ko celebrate World Mental Health Day. Last month twabate World Suicide Prevention Month. Ngerete mutinyo tanga mwana yuko rusabo moyo. Mutinyo na yokwata ni munere bereka. Asoma mutinyo yashtariki 10 tubangete buneke mbega threshold of Africa. Kutwara a walk yogo semia abantu baito dore yamangana mental health nande team yo makoyo noko prioritizing mental health in the workplace naki turanyare ko batuko beka mental health yabantu abakollega sibaito no bosses bali gete abakollega si nakitoko batuko beka mental health yabantu abakollega sibaito motu. So as for example twara omunitagi tan korinitagi yamo usejo moyese soya ingana fresh ya kollega si atari kutimoka nakito kunyara ko batuko konya mental health yabakollega sibaito nyara ko babia kera twara abantu abandi babira affected either due to burnout abakollega sibaito gutwara umutimoko ose kwa wegasi ninge bakababa baikasigite batware into mental breakdown ase gongo chago go direto akorre woke yon tent mutu mucho gotwara turege into mental health dinagala gari dala premium to which ko batu karansi round table to nyara ko batu ko gamba chi policy intelligence from the Ministry of Health chi ko ni ya workplace mental health Kichiko implemented. Okay. Kituranya yako kora tupuni kiombegia threshold of Africa na other stakeholders. Balitogo partner na barabo. Tunayako batogo push for the implementation of these policies. Kiagera nsekonteba. People are going through a lot in the workplace. Abantu bagwetera binte komo ebindi. Kuna bagutwara ubwoba batari kunyara gukwana. Kandi nchenge ntona encourage abantu baito. Tobasabwetera bukoma segasi for the wellness of your mental well-being. Just be open. Yeah. And the talk of the chibos cheto. Kanya ko baba abantu bagotegerera consider it. Iro montachira ko tebina bote banoti. Nema ko tegera donya ko bana kiora mokoni. Tali ko cha ko ni ko aligetiasi. Azmana ko. No nyine blare tiro ko nyumusango ikera se limit yae. Elasticity yae era. Same thing with our brain. So we go stretch over go beyond. So when to wake Okay, vya sana soko eresega sogo gari. Pengine unaweza pia na usia wako kwa mpenzi mtazamaji. Unajua kuna wale ambao maybe wanaficha watoto wao, maybe kuna wale ambao familia yao maybe wanapitia changamoto, wamefikia kwa mahali ambapo wanafaa kusaidiwa lakini hawajaweza kujitokeza. Kwa wenye wanaficha watoto wao, kitu naweza waambia wajitokeze, walete watoto wao, wapate matibabu, KTRH iko, and any other facility yenye ina offer the psychiatric services, wapate kutibiwa. Wenye bado hawajaweza kujikubali, pia wajikubali na wajue wanaweza saidika.
Okay, bedhe umuchando yoke wongo konyorule bakabana na igu Matilda ka teba therapy abana. Okay. Ngai yako rosie stress by the way. Omwana ukorageri. Okay. For example, mwana ukina ase familia abaibuli bale abarebi bakuru kira yituko mwana yinabwa terisikene ne gutwara umujana weke bongo actually atakonyiriye nakiye bona bunaro moke future akukwa kwa bomo nene bitokoro ka vast childhood experiences usiti stress chiri yete karo mwana chichibote chale tero monto irabiro mwana mental problems because childhood mental problems developmental disorders to what autism spectrum disorder to what attention deficit hyperactive disorder to what in the conduct disorders to send social personality disorders one of the teenagers kwa nyaru mwana ru mwene ngwetre kiwango no mwita erale kabisa abana bali muno kwa nyara babwate ngito kwa conduct disorders sego mental disorders will affect children bakabana bake na need treatment nero for all these conditions. Okay. Matilda, hebu elezea mpenzi mtazamaji mental illness huwa inapona? Mental illness kuna magonjwa inapona na kuna yenye haiponi. Like you have to manage their lifetime. Kama yenye haiponi, kwa mfano yenye alisema schizophrenia. Schizophrenia haiponi. Hiyo wanakuwa manage na wanakunywa dawa. Lakini kama depression anaweza kunywa dawa na apone. Magonjwa kama stress ya mental illness anaweza pona. Okay. Atumetimba semikyo rabe gukora gucha somo nchi murgerero just kubatkana no muchando weke bongo. Yamano sana egentuna nyako bakingoteria barigeri betesi bari buna urere weke bongo no urere buna urere bonde bwansi no urere bwate treatment no yo mintate bira nara kuwena nara tari kuwena na depression ni kire kurwari kubuya na anxiety kuwena ari bakimurere buna schizophrenia lazima nyonga yoko mwabu bwansi egentuna te abantu baito kiromo ntakwa cyakira ko ari bimanyero byo umuntu utari uburere bweke bongo ase bimanyero ibe bitwatwarire usayo manye no cyaka ko rabuna ko ikira so ko nyakorosa tubwati mu bico kolega cyo na ngitari wapi muntu bwati urwere bonde bwansi ni weze tubwati motivation that which needs symptoms of depression cyakira bocha nyara ko bako bocha ngitari abantu baito egento butambe ngote y'abantu baito buna umuntu rero bwato urwere bw'abongo ni gutegetawe no Matuare, strong family psychosocial support. Without that, ni tumama leo kama yense yiga na benge mbosa tokora. Asega yebune family nge mtoki role kyo play gochi. Asumo bairo yo wata se family yao. Azimo munyu kunyo maliogo, mu company gochi ni tai. Andi tukotumia mangana ya magukoro ko montagne bari mu watu chandire. Urero gombuli gochora actually botambe gote abande mental illness teri gochora muntu ndwanzi. Obo dosobe maskini ndo tuanze tunataka riski watu wake bongo. Okay, vya sana. Matilda, nataka uwakaribishe hiyo siku ya tarehe 10. Wakaribishe, sijui kama tunakubaliwa sisi wote kutangamana nanyi ili kuhakikisha kwamba tunapa wasia mpenzi mtazamaji. Pengine unaweza tuambie hiyo siku ni watu gani watakuwa pale? Na wakaribisha wote tarehe 10 katika mental health walk itakayoanza hapo CBD. Itakapoanza hapo CBD tutembee around Kisii, alafu turudi tuweze kuzungumza, alafu jioni kukue na gala dinner yenye kila mtu anaweza subscribe, alafu tuweze kuongea pamoja. Kila mtu amekaribishwa,
haibagui mwenye atakuja, kila mtu amekaribishwa, vijana kwa wazee. Okay, vya sana. Roja siri maganili ya kuchinga kitogo kolera. Mbia mama sana. Na naso kutwali karaiga. Kwa na iga atucha njomono. Chitari kikomi. Wate omulu kanyo. Kusomea bantu wetu ya mental health. Chuo cha Katoliki cultural hall. Tutare mashauri. Tuche militari ya court. Tukaenda mate Kisumu Road. Kenya Medical Training College. Italet Hospital Road. Tuche Capital Roundabout. Tuche Tutirams and Alitrona which cultural hall. After that, Mutuala Tore Galadina, someone that went actually was subscribed na 2,000 shillings. I don't know about two week Karansa. Tukwa nililo yamu na iga a mental health. And prioritizing mental health in the workplace. Okay. Kerkenda bantu baliganira bansi gosemu bwatane space. Especially as you walk on the ones who want to live I went to Bocha. I got to Nyara Kobato Sangama. Okira Tura Bank and a message on Yara Wika. Na as a Galadini to watch to around to Makana to what with lived experience. People are on management for different mental conditions, which are share the experiences. So, what you call a safe space for debriefing, or in a way, they read to go in time, to pay money on a watch to one, and to Okay. Mbia sana so gwikira nase studio na no gosemera kwa ngo manchumuliera anachikuimukia egetambukiro na boigo gwikira na asenseme yombia mana sana manchumuliera akwabere ko gusangana inte kuri mambia renge ya gwikira bone gatoikira mwere no gosemera kwa nga kwabere ko kwimanya amange wetera abageni beli tukolierera kwando manchumuliera gwikira gabo no to gwikira omwelio wokumurikira mu rubiri bisaki abona mambia atumira neri tukolia ankyo astrabe to gusanga amange ene kyangango to bwatira sinsemo tichi mitandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Ile tena Kerubo Frida twara obligaria.